Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 7 Fevriye. Nou demann en leskiz pour sa retar pour en keksoz ki an deor nou kontrol. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Minister pour Later e Lakaz pou byento donn let konfirmasyon bann dimoun ki'n kalifye pour ganny rann zot later ki gouvernman ti pran oubyen aste avek zot pandan Dezyenm Repiblik. Lyetnan Kolonel David Harrisot li ganny apwente konman nouvo komandan Gard Lakot Sesel. Apartir Zilyet sa lannen, eksportater pou servi en nouvo sistenm letan zot pe eksport dan bann pei Linyon Eropeen. Minis pour Transpor i dir ki logmantasyon dan tarif ki lotorite por i enpoze pou permet sa lotorite anmas plis larzan pour amelyor bann servis lo por e lenpak sa logmantasyon pou minim lo piblik. Annou swiv bann detay aprezan. Bann aplikan ki'n kalifye anba skim pour rann later ki gouvernman ti pran pandan peryod 1977 ziska 1993 e ki pa'n devlope pou byento resevwar zot let konfirmasyon avek Minister Later e Lakaz. Zot pou osi resevwar en propozisyon konsernan sa later ki pa'n devlope ki kapab retourn pour zot, e sa i enkli lakantite konpansasyon ki zot pou bezwen rann gouvernman anba sa skim. An tou, i annan 156 laplikasyon, 91 pa'n ganny aksepte akoz zot pa'n atas bann dokiman neseser pour prouve ki sa later i pour zot, e 14 gouvernman in fini fer oubyen pe al fer devlopman lo la. Zis 51 dan sa 156 laplikasyon ki'n aprouve. Minis pour Later Lakaz, Billy Rangasamy, e Direkter pour Proze kot Departman Later, Chantal Renaud, in donn plis leksplikasyon lo sa size dan en konferans lapres apremidi. Sa ti ganny lanse formelman le 1 Oktob 2021. Son dat pour gouvernman resevwar bann aplikasyon ti 31 Desanm 2021. E stratezi ki nou ti annan se 2022, debourye, travay tou nou kouraz pour nou analiz sa bann aplikasyon ki vin devan nou. Ki nou'n konstate avek nou resours ki deza limite, pa bliye ki sa ti en skim ki'n vini koumsa, Prezidan ti santi li neseser pour lans sa skim. Nou zofisye later pa'n ogmante lo kapasite, e kapasite ki nou ti annan, nou'n triyange, nou'n debourye pour nou kapab analiz sa bann aplikasyon ki devan nou. E i pa'n en legzersis fasil, i annan bokou konplikasyon, ler nou koz later, i annan laspe legal, i annan laspe listorik, i annan laspe santimantal, i annan laspe, enn ler kontan pa kontan, i annan laspe politik ki vin ladan. Alor, i en legzersis ki tre enportan, ki ganny fer avek bokou, bokou profesyonalizm. E nou lekip in travay dir, e malgre nou ti'n met en dele pour nou pran bann desizyon final pour lafen Desanm 2022, nou'n ganny en pti retar en mwan, e la, boner Fevriye, nou'n pare pour nou al devan. E bann dimoun ki pa'n kalifye, zot in fini ganny zot let apropriye, e bann ki annan, i dan sa mod ki nou santi zot anliny avek bann kriter, e zot merit ganny zot teren later back, retourn kot zot, sa bann, se sa la bann laspe final ki nou pe travay lo la. Pandan sa lannen 2022, enn par enn, nou'n go through sa bann laplikasyon. Orizinalman, i annan apepre 91 ki nou'n bezwen decline. Prensipalman lo bann rezon kot zot pa'n soumet bann dokiman neseser ki'n demande, oubyen sa later ki an kestyon, ki zot pe apply for, i pa tonm anba sa skim, either i pa'n ganny pran pandan sa peryod 1977 to 1993, e either they were not the owner, ler gouvernman ti antre an negosyasyon. So, pour sa 91, zot in fini ganny zot let, in dir zot, zot pa kalifye, e klerman nou'n mete dan let ki rezon ki zot pa kalifye. An prensip, mon kapab dir, dan sa 91, nou pa'n gannyen bokou bann dimoun ki'n konteste, akoz nou'n fer li kler dan let ki rezon ki ou laplikasyon pa pe kapab proceed further. Ti reste nou 65, e from sa 65 la, nou'n fer en pe plis travay o profon. Lekip in fizikman al lo teren, regarde ki bor, si i annan okenn bann morso. E dan sa 65, nou'n nobou elimin ankor 14. Akoz prensipalman rezon i se ki later in fini ganny devlope. E i annan de lenstan osi kot i nepli anba gouvernman. Akoz sa later fodre i napa devlopman e fodre i anrezistre lo gouvernman Sesel pour li kalifye anba sa skim. E an se moman la, nou annan 51 aplikasyon ki kalifye anba skim. Minis Rangasamy i dir ki tou dimoun ki ganny later dan Land Bank i ganny li lo merit e non pa lo faver. Sa apre ki in annan serten spekilasyon lo medya sosyal resaman konsernan serten minis e fanmir serten minis ki'n resevwar later Land Bank menm si zot pa lo lalis. Zis konfirmen si i annan okenn minis ouswa zot fanmir ki'n resevwar later dan Land Bank resaman. Larepons i non. Napa okenn minis ki'n resevwar later, mon konmans ek minis, dan medya ou'n kapab tann serten konversasyon, me sa bann aplikasyon i ankor pe ganny process. E sa bann dimoun in swiv zot aplikasyon parey nenport prosedir, i annan ki date sepa mwan konbyen lannen zot pe go, parey tou dimoun zot pe dan queue pe process zot aplikasyon. I annan lezot ka ki i pa neseserman, i petet i fanmir zanfan sa minis ki'n ganny mansyonnen, parey sa ka Msye Luke Fonseka. Msye Luke Fonseka i boyfriend en fiy, be sa fiy ti annan son aplikasyon later, e i en exchange ki'n ganny fer ek gouvernman, parski kot i ti ete ti annan konplikasyon teren. I annan bann analiz ki'n ganny fer, selman i napa nanryen pour fer ek sa minis, i son garson, girlfriend son garson ki ti annan later. E sa lot ka ki zot in mansyonnen lo Minis Hoareau, Minis Hoareau menm pa ni konnen lekel zanfan ki annan ki pe divorse. So, dan tou lonnekte, napa okenn tranzaksyon ki ganny fer dan fason faver oubyen malapropriye. Akoz mwan personnelman, mon ti a kontan aswar letan mon dormi, konman minis ki responsab, mon konsyans i kler, e tou keksoz pou ganny fer dan fason prosedir, dapre merit. E Minis Rangasamy in osi donn en mizazour lo sekreter prensipal pour later ki ti ganny sispann lannen pase. Sa kestyon en pe delika parski sa ka i ankor pe ganny analize par PSP, zot ki pe pran responsabilite pour analiz sa ka, akoz i en ka en staff PS ki ganny son seksyon PSP anba Chief Secretary ki responsab sa desizyon, e sa i ankor pe dan prosesis analiz. E pour annan plis detay lo sa konferans lapres dan nou progranm News Extra Vandredi. Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki logmantasyon dan tarif ki lotorite por i enpoze lo bann bato ki servi Por Victoria pa ekspekte annan en gran lefe lo piblik. In dir ki sa logmantasyon i plito benefisye lotorite por, kot i a kapab ranmas plis larzan pour amelyor servis lo Por Victoria. Minis Derjacques ti pe donn detay lo sa logmantasyon pandan en konferans lapres bomaten. Sete apre diskisyon lo lenpak Por Victoria lo lekonomi ki Konsey Minis mwan pase ti aprouv sa logmantasyon 75% dan tarif ki bann bato i peye. Sa i bann bato lapes purse seiners ek longliners, bato krwazyer ek bato kargo. Dernyen fwa ki sa bann tarif ti ganny revize ti an 2013. Sa i fer pros 10 an depi ki'n ganny revize. Pandan sa bann letan, in annan bokou devlopman ki'n arive, ki enkli devlopman nouvo por La Digue, nouvo terminal pasaze Praslin e proze lagrandisman por lo Mahé. An prenan kont osi bann lezot fakter, pri lavi ki'n ogmante, lenflasyon, bann saler ki pe monte e aktivite por ki pe osi ogmante, Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet, i dir ki neseser annan sa logmantasyon dan tarif pour kapab pey pour sa bann devlopman pour annan en por modern. Ozordi nou pe vwar i annan serten keksoz ki pa bon pour fonksyonnman nou por. Nou bezwen aranze. Nou bann assets, par egzanp, nou bann bato pilot, nou bann remorker, i annan parti date 46 an pase. Nou bezwen vwar koman nou bezwen ranplas sa bann assets. Ou pe vwar ozordi i annan Por Victoria, ki annan bokou keksoz pe fer. I annan lagrandisman son por pour nou kapab akeyir bann bato an gran kantite, fer nou bann turnaround pour desarze, sarze pli vit, vin efikas, e anmenmtan met bann assets pour rann sa bann servis. E vwala kot nou vwar nou dan en pti pe, mon kapab dir, an dilenm, me dan en dilenm byen planifye pour nou kapab dir, annou rod sa bann larzan neseser pour nou kapab soutenir Port Victoria disi ankor dan 15 an. Apre, letan nou fer sa bann lenfrastriktir marse, ou bezwen mentenir lenfrastriktir. Nou pa kapab zis fer, met la, san toulezour, toulemwan, toulezan pe maintain li. E osi sa SPA i bezwen rod sa larzan pour fer li. Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki logmantasyon dan tarif ki Lotorite Por i enpoze lo bann bato ki servi Port Victoria pa ekspekte annan gran lenpak lo piblik. Son lenpak i minimim lo nou, akoz 95 poursan marsandiz ki antre Sesel i pas dan Port Victoria. Par egzanp, si ou get en container avan COVID, pour ou kapab annan en container vin Sesel, sa ti kout ou apepre 2.5 mil dolar. La aprezan, apepre 5000 a 6500 mil dolar. Sa tarif, i vedir ki sa container, son kou an plis, i vin 25 dolar pour sak container ki annan en kargo 15 tonn, par egzanp, 15 tonn ponmdeter. E son pri, i vin apepre 1 sou lo sak kilo sa ponmdeter. Minis Derjacques in dir ki sa logmantasyon pou anmenn bokou plis benefis an se ki konsern amelyorasyon bann servis lo Port Victoria. Son lenpak direk se ki keksoz pou antre dan pei pli vit, pou pli modern, pou annan bann servis ki relans, ki fer ki ekonomi i grandi pli vit. E mon ekspekte sa ki nou apel demurrage, savedir konbyen letan ou goods, savedir ou bann prodwi i reste dan por, i redwir dan en fason signifikan. Alor son kou i kapab desann lo sak marsandiz si nou annan en por modern ek efikas. Sa logmantasyon dan tarif ki bann bato i peye, i osi enkli en logmantasyon 35 roupi pour bann pasaze ki pran bato parey Cat Cocos e Cat Rose. Sa osi, Minis Derjacques i dir ki pou annan en dyalog avek propriyeter sa bann bato pour diskit meyer fason pour enplimant sa kou. Ler ou konpar 35 roupi lo en tiket 500, wi, i vin apepre 7 poursan. Selman, i en kou ki SPA, akoz in depanse lo sa nouvo por La Digue, in depans bokou milyon roupi lo por Praslin e lo Port Victoria nou pe aranze, nou bezwen ganny sa larzan en landrwa. E landrwa pli direk, se bann stakeholders, se bann pasaze. Alor nou pou sey fer fason ki son lenpak, sa 5 a 7 poursan, i pa vin en fakter tro grav lo sak Seselwa ki le travel. Nou pou koz avek sa bann bato, nou pou gete ki mannyer zot kapab absorb en poursantaz sa bann fee, 35 roupi. E anmenmtan, nou pou sey phase sa 35 roupi, pa pou fer li aplikab en sel kou. Nou kapab fer li dan de fason, sa lannen avek lannen prosenn. Lanons kan ki sa logmantasyon dan tarif pou pran lefe pou ganny fer enn fwa ki lotorite i fini travay lo regilasyon e i ganny pibliye e gazete dan ankor 1 a 2 mwan. E touzour pandan sa konferans lapres, Lotorite Por i dir ki pe annan progre an se ki konsern proze lagrandisman por. An se moman, in annan en lakonpannyen ki'n fini ganny kontra pour fer bann travay fouye. Sef egzekitif sa lotorite, Sonny Payet, in dir ki zot bezwen negosye avek sa lakonpannyen pour redwir pri ki'n propoze e, si neseser, redwir lakantite lespas kot sa travay pou ganny fer e anmenn li pli pros avek kot sa devlopman pou ete. Letan nou ti pe lans proze por, ti en gran dredging dan Por Victoria li menm, e nou'n vwar ki pa fer sans akoz fon pa ase, larzan pa ase pour nou fer gran dredging. Nou'n al pe sa, nou reduce scope of dredging ki nou'n anmenn li minimum posib kot sa devlopman lagrandisman por pou ete. So, nou pe koz anviron la, si mon kapab dir, akoz nou annan bann bidders ki'n travay lo la, ki'n donn nou bann kou spesifik. Nou'n award definitivman sa enn ki the best bidder, e nou pe koz preski 10 milyon ero deza. Me sa e 10 milyon ki nou pe al antre an negosyasyon avek sa konpannyen pour vwar ki nou kapab redwir li, dan sans kwa nou kapab redwir ankor en pe nou scope pour nou kapab annan en bidze en pti pe pli ba. OK? E se sa ki nou apel minimum dredging dan Por Victoria, ki coincide avek devlopman Por Victoria. E nou pou pas sa konferans lapres an antye lo logmantasyon dan tarif e lagrandisman por dan progranm News Extra Vandredi. Divizyon Ladwann pou aret donn sertifika Year One ki eksportater Seselwa i bezwen letan zot pe eksport zot prodwi dan Linyon Eropeen apartir le 1 Zilyet sa lannen. Me bann eksportater pou kapab fer zot prop dokiman pou montre lorizin kote zot prodwi sorti, parey Linyon Eropeen i demande. Sa se atraver en sistenm ki apel REX, Registered Exporter, oubyen eksportater anrezistre. Konmela, eksportater i bezwen al rod en sertifika EUR1 kot Ladwann sak fwa i annan en kargezon pour eksport Linyon Eropeen. La, sa nouvo sistenm pou permet zot ranpli zot deklarasyon zot menm e zot in konn plis lo sa nouvo sistenm pandan en seminar organize par Divizyon Ladwann bomaten. Pour zot kapab fer en tel deklarasyon, zot pou bezwen anrezistre direkteman lo en sistenm online devlope par Linyon Eropeen, apele sistenm REX, e la, Divizyon Ladwann pou donn zot en nimero REX ki zot bezwen met lo zot deklarasyon. Manager seksyon Classification, Valuation and Origin, Gerda Cesar, i dir eksportater pou bezwen anrezistre zis enn fwa e zot pa pou bezwen peye. Sak fwa sa exporter pou annan en consignment pour li exporte from to the EU country, i pou servi sa REX number ki pou lo sa invoice konman en statement of export pour li kapab export son bann prodwi dan EU country. Akoz currently ki pe arive, sa exporter, sak fwa i annan en consignment ki pe kit pei pour en EU country, i bezwen provide en EUR1 certificate ki war li pe pey 100 roupi pour sak consignment ler i pe exporte. E avek sa REX system ki vin an plas la, sa 100 roupi pou fade out, akoz sa dimoun pou fer son self-certification li menm lo son invoice. Apre ki sa dimoun in anrezistre kot nou dan REX system, i pou nepli vin kot custom, akoz i pou pe fer son self-certification li menm lo son invoice. So i pou nepli bezwen vin kot custom pour nou endorse e stamp son EUR1 certificate avek son consignment ki pe exporte dan EU country. Sa sistenm REX i tonm anba progranm lasistans teknik lonterm finanse par Linyon Eropeen pour siport lenplimantasyon lagreman partenarya ekonomik ant Sesel e Linyon Eropeen. Nou kontinyen avek nouvel. Alexandra Madeleine in ganny apwente konman en ziz dan Lakour Siprem par Prezidan Wavel Ramkalawan. Sa ti dan en seremoni kot State House bomaten. Madanm Madeleine i annan 14 an leksperyans dan sa metye. In ganny swazir parmi wit aplikan lo rekomandasyon sorti kot Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA. Reprezantan CAA in dir ki zot in selekte Madanm Madeleine akoz i annan leksperyans travay dan sekter prive e dan gouvernman. Madanm Madeleine in pret de diferan serman, enn anver Konstitisyon e lot anver sistenm zidisyer. Lapwentman Ziz Madeleine i pran lefe ozordi. I am honored and humbled to be appointed as Judge of the Supreme Court of my country and to join the judiciary in their task to deliver justice for the country. It means a lot to me. It's a big achievement from where I started my career, and I undertake to make meaningful contribution to the judiciary with the grace of God, of course. Lyetnan Kolonel David Arissol in ganny apwente nouvo komandan Gard Lakot Sesel. I ti resevwar son dokiman lapwentman avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, bomaten. Lyetnan Kolonel Arissol ti konmans son karyer dan Lafors Defans Sesel an 1996, kot apre formasyon i ti ganny poste kot Gard Lakot Sesel. E depi sa, in swiv diferan formasyon lokal e enternasyonal dan domenn maritim. Lyetnan Kolonel David i annan en Masters dan Defans e Letid Stratezik avek Liniversite Madras, Lenn. I ti komandan par enterim depi Oktob lannen pase ziska son lapwentman ozordi. Lyetnan Kolonel Arissol ti osi ganny sans diskit avek Prezidan Ramkalawan en pe lo sekirite maritim. Mon ganny apwente ofisyelman ozordi konman nouvo komandan Coast Guard, plan travay i reste parey. Nou ti, menm si acting, plan ti deza la, nou ti pe mars lo menm plan ki nou ti'n deza deside anba direktiv SDF ki'n mete pour nou travay lo la. Prezidan toultan i la pour gid nou, pour diriz nou, pour fer nou konnen toultan, parey nou osi nou konnen, sekirite maritim Sesel i nou lenportans. Ozordi i annan plizyer aktivite maritim ki pe ganny deroule, e li i fer sir pour i la i diriz nou, ler nou bezwen bann soutyen finansyel, nenport ki ki nou bezwen aprose pour nou kapab fer nou desarz nou responsabilite byen efektivman. Gouverner Rotary Club Losean Endyen pour lannen 2022 a 2023, Yves Grondin, e Prezidan elekte Rotary Club Victoria, Marie-Pierre Lloyd, ansanm avek en delegasyon, in rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Ahmed Afif, State House, apremidi. Bi sa vizit sete pour diskit lo bann sipor ki Rotary Club i kapab kontinyen donnen lo nivo kominoter. Madanm Lloyd i dir ki Gouverner Rotary Club Losean Endyen i dan pei depi Dimans pour anmenn son soutyen e gidans pour bann manm e osi diskit lo bann keksoz ki zot kapab fer pour lakominote. Rotary, konman en klib, nou misyon se vreman pour ede rod solisyon. Nou pran bann aksyon pour rod solisyon pour bann defi ki kominote oubyen pei i fer fas avek, or de serten endividi. Sa reinyon avek VP, se ki in tous lo la ki bann defi ki Sesel pe fer fas avek. E parey nou konnen, nou pe koz lo drog, nou pe koz lo sa bann defi ki nou konnen byen. E prezan pe demande ki Rotary konman klib, ki nou kapab fer. So, sak sa bann klib, nou annan nou bann stratezi, nou bann plan daksyon ki nou fer lo sa size. Parey nou konnen, nou, Rotary Club of Victoria, i annan de lannen, nou'n fer hospice, nou pe koz lo cancer screening, so nou ed Minister Lasante, or nou ed Cancer Concern, nou koz lo palliative care, parey bann dimoun dan hospice, donn training, so bann formasyon, empowerment, dan sa zanr ki konmsi pour kapab build nou kapasite pour nou rod solisyon pour sa bann defi ki nou annan. Nou'n aprann lanmor ansyen konsil onorer Sesel, Milan, pandan 35 an, depi 1980 ziska 2014, Antonio Rolfini. I ti reprezant Sesel, Litali, lo en o nivo, kot i ti promouvwar lar e lartizana. Li avek son madanm Franca ti vin Sesel dan bann lannen 80, kot zot ti ouver en magazen dan ansyen batiman Pirates Arms. Zot ti ofer bann prodwi lokal anba non Museum Collections e Antique Colony Collections. I ti osi editer e pibliy map Seychelles in Your Pocket, osi byen ki magazin New Wave e kontribisyon bann fotografer byen koni tel ki Gianpaolo Barbieri. Servis fineray Msye Rolfini ti fer ozordi kot Katedral Immaculée Conception. I kit deryer son madanm e son fiy. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten nouvel pour tanto. Taler, apre previzyon letan, pou annan progranm Lopinyon ki repran pour sa lannen. Bann size ki pou diskite i konsern 13yenm mwan saler, desizyon pour pa fer Sportsman of the Year sa lannen, e lanons ki Legliz Katolik in fer ki aprezan annan en pret pour responsab egzorsis. Dan ankor en pti moman, nouvel sports avek Jefferson. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm lo SBC. E bonswar.